Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus na, tam sim no kuv coj peb mus saib kuv pab txiv tub lawv de txiv qaum nrad na. Peb ua ke mus na. De txiv qaum los? Tej nrad nej de os? Ua, peb cov txiv qab mas ncw tiag tiag li, kuv coj nej mus saib. Ua, peb cov txiv qaum mas ncw tiag tiag li na. Tshiab tshiab nyob no na, ntxim qab tshaj plaws li os. No, cov txiv tub tab tom de noj ntawd na. Ua, peb cov txiv qaum txi ncw tiag li os. Cas yuav ntxim qab tag npaum no. Ua cas txi ncw tag npaum no los tsis muaj neeg tuaj pab yuav li os. Ntshe yog muaj kab mob twb tsis muaj neeg tuaj pab yuav. Ua cas ntseev ya ya ntshai. Ua, ib tsoom phooj ywg, txiv qaum ntau tag npaum no, qab qab kawg li cas tsis muaj neeg pab noj li os. Txi ncw tiag tiag li. Rau siab txav npab. Được rồi. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, nyob rau sab tim nej puas muaj cov txiv no na, nyob rau teb chaws Amelikas, yog tias nyob rau peb Nyab Laj no ces tej zaum muaj ntau, tab mas nyob rau Amelikas tsis paub thiab lawv cov kwv tij Hmoob puas cog tau cov txiv no na. No ces peb tuaj de cov txiv qab no coj mus muag rau Nyab Laj na, xyoo no los muaj muaj kab mob li, tsis muaj neeg pab yuav cov txiv no thiab li. Xyoo no txawm ntawm cog tau uas muaj li kaum ntau tsob, xav xyoo no muag lawv tsawg tsawg na. Ces ib xyoo nyob li txhia xyoo ces cov txiv no mas Nyab Laj thiab Nplog mas lawv yuav heev os. Tab nyob los rau xyoo no muaj muaj kab mob, tsis muaj neeg pab yuav kiag li. Tej txiv no mas lwj ntau heev. Cov txiv no xyoo no tsis muaj neeg pab yuav, lwj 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 pov tseg, pov tseg ib nrab nkaus na. De tau ib nrab coj los muag tab xyoo no muaj muaj kab mob thiab lawv yuav pheej pheej yig xwb. Tab mas lam de coj los muag, vim hais tias tsis muaj neeg yuav tau nqi thiab muaj muaj kab mob ces lawv tsis kam yuav na yom. Ces cov phooj ywg sawv daws ho nrog peb saib peb de txiv na. Leej twg ho los saib lawm los kom nws tsuas ntxib txoj kev kaj siab lug xwb na.